Mukuru w'eby'obwegyese omuri Kyenjojo, Perus Kyaligonza yaashaba abeegi abarikuza omu siniya y'okubanza okwetantara ekyakubaasa kubaremesa okumaraho emishomo yaabo ngu beitu n'abazaire nabo bakore omwoga gwabo. Inywe abasomesa b'okubanza kandi abaana, bigambo bingi muno ebi babagambira especially those going to join S1. Remember there is a way we make our follow up, nituba nitubahondereza bagiire nka, nibakora bata, barugiremu. If the child wants a pen, why don't you provide? If he wants two pencils, why don't you provide? A set, provide! Because you cannot dig even on your hands, they tell you to go and dig and you think you will dig. You cannot dig. You need a hoe. Okurugiirira ahari bakuru b'amashomero omu kyanga eki, ngu baingi babibaherize emyaka mingi barikushaba za senta namba kwonka hati nibasiima Ruhanga ahabw'okuzitunga. Obu tukujaguza ekiro ky'okusiima habw'okutunga Sitting Centre ey'eisomero lyaitu, kitutwaliire emyaka nyingi kurora twahika ha kiro kya hati baitu kiro kinu nitusiima habwokuba Ruhanga atuhaire ebirungi kandi atukoliire ekyamahano. Evarist Nyinonzima, omureeberezi w'amashomero omuri Kyenjojo arabwire amashomero agatungire senta namba okwerinda okukopa ebigyezo. Baija kubikwata bagambe no this one does not deserve a cent. That's one. Two, if you, you, you one day you try to copy and they get hold of those results, they will say the first punishment is to withdraw the cent. Gashakwa Daniel Bingana.